Masa hiyangai mangani panba tang kunga taruk tha tara singani ga kunga manga ing nomaji numit asigi oiba rasifal miyamda pijari. Mes rasifal sauning ba madi anam tan ba yadaba numini. Ing thau ningchina poram ya laba amadi hanadai panglak ba natana thau pangdaba phagani. Leisa pakhang yoina anam tandrabadi phagani. Thauni poram lay sini angang ba. Bris rasifal Akhang ay tanadrabadi poram soigani wayam na ngang daw pay. Thauna pudok pa ayet pa kok pa tokthok pa da isu di tagani. Leisa pakhang yoina mai pa kani thauni polam lay asang ba kismis. Mithun rasigi fal. Ningba khwaidagi henda thungani ojaba tanbada matam manghandana kusaw thahoro. Hantabaloina rabadi phattaba thabakta thawai yaugani. Leisa pakhang yoina nungsibana chali. Thauni polam lay higo. Karkarasi ki fal ayuk pung tara mathoi gi tungda apaba khongsal lay amadi haksang nungai gani palambala lamadi apaba marup ki mateng phangbagi nungai ba numini leisa pakhang yoina ningjaba thungani thauni polam lay anguba singara sigi fal ngang sakpada mina taning ba maruma pangi mateng lay ba numini angam banasu sanbi gani adubu ningthina khantadrabadi sading hen gani Leisa pakhang yoina ikai khumnabi gani thauni polam lay anguba Kanyara sigi fal ayuk pung tara mathoi phawba aphaba khongsal lay haksang nungai ba pangamdaba thabuk pangbagi lemjaba phangani yengnabana di yengsinba lepte leisa pakhang yoina ikai khumnabi gani thauni polam lay higo Tulara sigi fal ayuk taningba thungba khara walabasu Pung tara mathoi gi tungdadi mai pakpa wakhal thokpa amadi thabak pangba soiroi mitopti thajaganu leisa pakhang yoina ikai khumnabi gani thauni polam lay asangba higo Brisik rasigi fal ayuk pung tara mathoi phawbadi khusaw than oja oithak talhoba yagani imung manung miyamga aphaba mari laygani napalndi tathi leisa pakhang yoina mari phagatkani thauni polam lay chini angangba Dhanu rasigi fal Thenglamna ningba thungani khuchaw thaba yagani miyam penaba ngang sakpa haigani maruma pang khanba haitrabadi nasak maral mayeng tagani leisa pakhang yoina mai pakani thauni polam lay higo Makara sigi fal ayuk pung tara mathoi phawba aphaba khongsal lay thau pang horo apha punaramba koksarani Pau nungai batagani miyamna chali leisa pakhang yoina mang nungsi mari phagatkani thauni polam lay angangba Kumbara sigi fal ningma mapa sagani yengnaba laksingani sel thum kanagani nolukpa haitrabadi nathak thongbana tathigani nasak naran mangjagani leisa pakhang yoina mai pakani thauni polam lay chini angangba Minera sigi fal yamna ingthana thau pangu mai amadi sokpan bana tathigani asamba chaba phai ayuk pung tara mathoi gi tungdadi laibak pharani thausu panglagani leisa pakhang yoina thenglamna ningba thungani thauni polam lay chini angangba matang asida loijare mayamda pijaba ngasi oiba rasifal punawak pu khurumjari